Bhandari Town Students Union khan Wednesday din te 41st annual session te manaishe Bhandari Town laga public ground te. Theme Fostering a Sustainable Future te kote chief guest to Chenithang Hamso, Executive Director, Bethesda Youth Welfare Center, Dimapur to ahi paishe. Hamso ba tai laga speech te koishe ki student leadership to foster educated youths karne ekta platform ase koishe leadership field te. Aro students leaders khan ke janaishe ki etu ekta permanent platform nohoi koi kena. Tai students khan para etu initiate kuria karne appreciate kuri ase koishe aro tai khan ke urge kurishe enika gathering khan attend kuribo karne. Na njurang, it's goloha, sun no goloha, ei jo na kutan kita hua sana ju thoga na. Oh, lango mega. Ayo Bhandari Town, yan chitung zoga. Osin ngo ana Bhandari Student Union. My journey begins with Student Union about 40 years ago. Bhandari village na vanda vanda isho abong na ji oyi abona loveran shebin zriba mulzungna. Kama early 80s la na Bhandari village Student Union hojila na. Oil field ede metalia tombina tsola chilo ha liko puije de topume. Kama hotoi sa lia. Ma ichi limbina tsola, leko ramang bina tsola, to puje khiti je anjang tai. Ochang sana jo khushali, ochang sana jo matora li to halia. Kama oi hi do, we should learn to sustain with whatever God has gifted or God has given us. Kama ide na huche, nchimalia, uchu hung je nchimalia, elam etlan lia to nchimala. Kama sustainability, ide na kutang sustainable future foster chwa ya sana, ide na nzanga nchim liu jijo. Ide na huche sustain chwa na tang ide na contribute chwa la to halia. Kama as a human being, we ede na social animal dora la. Kama social animal dora suna, we kikido society jilo, ede nando contribute sola. What positive impact or what positive contribution are we giving to the society? Students Union laga President Ashanthang Hamso kun theme speaker thakishe, koishe ki future to youth khan laga ase koi kena, kote tai students community khan ke question kuri kena state kurishe ki ami khan society te contribution dishe koi kena. Etu program te Shancho Tungo ba chair kurishe aro invocation prayer to Echangthang Izung PBC NAP BN Youth Director aro benediction to Longshibemo Kikon ra kurishe.